Avy'aitereícha. Mbovi ha'érõ che sabepa la che mboviete o sea. Ni nda'éi mbovi tanto que avy'a o sea. Hasypetégui la avy'a jey la vez o sea. Yma Nelson Haedo, Cabaña'i umíva la che momandu'a jey la vez o sea. Umíva la che mbovy'a la michĩetevégui. Che lomo asy, che korasõ asy. Aha porãite tekotevẽ la péicha ase'i hína. Pero bueno, opáma ko ñaganáma. Qué loco Paraguay. Oñandu vencer o morir oĩ. Acostumbrado la sufrimiento. Ganamos flaco he'i jekuaa upéva. Ganapa 3 a 1 ñaganamícha. Como tiene que ser allá. Como tiene que ser. Y sí, porque... Ahí, Walter González. Saludos para mi amigo Walter González. Otro pykarẽcho ahí. Ñekonecta en vivo. Escribí chupe Walter González. Walter González. No, ya en vivo. Ah, Olimpia número 9. Olimpia número 9, Walter González. Ho'a iñakã una vez. Nde falta ko tía ahí chupekuérape. Iñakãtĩme emuñamba umi boliviano-gui. Que kue, che la aikuaase mba'épe tipo pe omoinge pe media cancha mba'e ojapo upe suplente upéva. Mba'e upe ojapo suplente. Upe la iñextraño. O sea que pe ñane técnico moõ ko la iñakã che. Ay, cho he'i nde tavy bastante itavy ha tipo upéva. Después, Messi, Messi la vez omoinge de volea, mba'éicha héra pe de chilena allá, pe sin parar omoinge. De chilena omoinge pe loco, o sea. Ejogua añete voi pe mamá rymba jagua he'íva. Con toda la no ñasẽta campeón. Campeón ñasẽta ko Libertadores, Libertadores. Copa América vos. No, hatã jey jugar Paraguay ko segundo tiempo ha mba'épe péicha oike hikuái con toda la actitud toiko la toikóne voi. Péicha no java, nave Walter González opuka. Nde falta chupe Walter González pykarẽ he'i che. Walter González heta chembosufri ahí Olimpia jugua jave. Che che cerrita allá po che aja Olimpia lado jepi. La Olimpia jugua jave aja Olimpia lado jepi. Ha nde Walter González edeve che teĩ remera teĩ Olimpia ko che korasõ a veces embosufri hague ahí jepi. Pero bueno, mba'e jajapóta? Ñande paraguayo, la como paraguayo hendy ha nahendýipe jaapoya como tiene que ser. Saludos, ganamos los paraguayos, Ali Quintana ahí, Nelson Merel, ¿qué más ahí? Katime he'i. No, oime ajunépe ñagana ñande boliviano viene ñande katu la ñane gana vive. Tetã ay. Ñaganami he'i el librero del este, ñagana péicha. Ko'ẽrõ aháta ajogua ndéi menda'i atu. Ejoguáke menda'i heta porã. De primera, de primera aja. Ndaha'éi de chilena pe ko'ápe iñupã. Mba'e he'íva de dónde sos Takumbu he'i che Cedrales guávape. Cedrales. Ciudad del Este apyta jey. Japaanakotaitéma che aiko. Mbururu'i he'i che kua. Yvy ñamemby. Oĩma Takumbu saludo Argentina he'i María chilena upéva che kape he'i de chilena omoinge pe tipo, golazo omoinge. Mba'evete ndeikuaái Takumbu ndetembo he'i. Ha fácil no. Paraguay pe oha'ã el día que oha'ã al arco oganáta ndéve. Hikuái ochule'i otoka'i otoka'i pero nunca noha'ãi al arco. Al arco che ka'aju. Epilla el delicioso, el delicioso peikuaa el delicioso aja. El delicioso ijapóta jave ko mba'e. Mba'e ijapo el delicioso ijapóta jave. Eterminar la jugada aja. He'u la beso, eñeno la tupápe, ha upéi oiko la oiko va'erã, etermina ha eguejy. Ha péante la partido. Etoka, eho eg̃uahẽ pe áreape, al arco. La misma, la misma, la misma. Que epota pe Berizzo número ajapo hag̃ua chete videollamada explica chupe la full ha la el delicioso. El mismo. Ndaipóri diferencia. Eterminánte ande. Bueno, ñañe'ẽta, ñañe'ẽta ñaganáma. Fuerza Paraguay.